Dans les ténébreuses profondeurs de mon âme, le soleil n'existe pas. Même quand il darde ses rayons au-dessus de la ville, je reste insensible, prisonnière de mes souvenirs, dans l'obscurité fraîche d'une chapelle. Autrefois, j'aimais deviner le soleil à travers le feuillage d'un arbre, le dos collé à la terre. Les jours de pluie éveillaient ma mélancolie. Je pensais que les anges pleuraient, ainsi que me l'avaient raconté mes parents. Ce joli mensonge est une des rares choses que je garde d'eux. Il me reste si peu de choses de mon ancienne vie. Mon royaume est celui de la nuit. Cet instant de velours étendu sur vos rêves. C'est alors que je marche au hasard des rues, calmement. Le sang bat à mes tempes et je ressens une faim intense de vivre. Le long des trottoirs déserts s'étend la solitude des hommes. Je place mes pas dans les pas de la foule, évanouie à cette heure. L'asphalte emprisonne les parfums de frustration, les empreintes de désespoir, les traces de désillusion. J'ai eu le temps de vivre tout à loisir et ces sentiments me sont devenus presque étrangers. Presque. Plus j'avance dans l'éternité, plus mon cœur se durcit. Je ne suis pas ce que j'ai l'air d'être. Je goûte l'inquiétude qui s'écoule le long des immeubles parisiens. Mes pas résonnent dans le silence. Fondus dans l'obscurité, invisible silhouette dans le halo des réverbères, je glisse vers une proie. Un couple s'approche. L'homme regarde sa montre. Nous allons arriver juste à temps pour la dernière séance. Soudain, la femme aperçoit cet enfant blotti contre une porte cochère. Oh, il est tard pour qu'une petite fille soit encore dehors. L'homme lui prend le bras et tente de reprendre leur chemin. Oh, ses parents sont sûrement dans le coin, allez viens. Mais la femme s'approche. Elle s'agenouille près de l'enfant. Eh bien, mon chou, qu'est-ce que tu fais là ? Sa voix soyeuse se gorge d'une promesse de saveur délicieuse. L'enfant relève la tête. Ses yeux, de beaux yeux mordorés, bordés de longs cils noirs, brillent de larmes. Son petit visage se crispe dans un sanglot silencieux. Le cœur de la femme se serre, se souvient du temps où une vie était dans son ventre, se brise. Oh, ma belle, viens. Tendrement, elle la prend au chaud dans ses bras. Oh mon Dieu, elle est glacée. Oh ma pauvre puce, tu dois être ici depuis un moment. L'homme s'impatiente. Bon, la séance va commencer là. L'inconnu lisse tendrement les boucles de l'enfant. Comment tu t'appelles ? Les poings serrés contre sa bouche, la fillette s'abandonne à ses pleurs. Va plutôt chercher la voiture. Nous allons l'emmener au poste de police. Ses parents doivent la chercher partout. L'homme répond froidement. Tu sais que je tiens à voir ce film. Pourquoi tu me fais perdre du temps avec cette gamine ? La femme prend l'enfant dans ses bras. Les larmes roulent jusque dans son cou, là où la chair est la plus délicate. D'une main, elle lui frotte le dos dans l'espoir de la réchauffer un peu. Oh, va chercher la voiture. En attendant, je vais vérifier si quelqu'un la connaît dans cet immeuble. Les mâchoires serrées, l'homme s'éloigne à grands pas. La femme pousse la porte et se retrouve dans une cour sombre. Aucune lumière ne brille aux fenêtres. La petite respire le parfum de l'inconnu, un mélange d'ambre et de lys. Elle sent son cœur battre la course du temps à travers l'étoffe du chemisier. Elle sent aussi le volume de sa poitrine. Pense furtivement qu'elle,
Elle ne sera jamais une femme. Tu vas retrouver ton papa et ta maman, ne t'inquiète pas, susurre la femme qui cherche l'entrée d'un éventuel gardien. Comme ce sera bon de cueillir sa tendresse, de savourer son innocence. Déjà, la brûlure du plaisir, brutale, sauvage, orgasme diffusé jusqu'au plus fort de son âme. L'inconnu pose un baiser léger comme un papillon sur le front de la petite fille. Le moment est propice. L'enfant passe ses bras autour des épaules de la femme, pose ses lèvres au creux de son cou, reste ainsi à apprécier la palpitation de la vie à fleur de peau. Tu me chatouilles. L'enfant resserre son étreinte. Arrête, tu m'étouffes. Les yeux agrandis par une peur soudaine, la femme cherche à se séparer de cet être accroché à son corps. Panique, veut crier, n'y parvient pas. Déjà, elle sombre dans le sommeil dont on ne s'éveille pas. L'aube est une souffrance. Les premiers oiseaux chantent un jour nouveau, les habitants s'éveillent et reprennent possession des rues. La ville gronde en sourdine, tandis que l'avenir se tisse, tant bien que mal. Je ne fais partie d'aucun projet. Les gens que j'aimais ont disparu. C'est le sort des mortels. J'ai dû apprendre à exister malgré l'absence des miens. Je ne peux plus me permettre d'aimer, car le temps s'écoule à l'infini. Cela fait presque un siècle maintenant que j'appartiens à la nuit. C'est une durée suffisamment longue pour devenir adulte. Parfois, je dois encore calmer la révolte que j'éprouve envers celui qui m'a initié si tôt, trop tôt. Même l'éternité ne peut me donner l'apparence que je n'ai jamais eue. L'aube ravive les regrets. Pour moi, c'est le temps du repos. Le sommeil s'empare de mon corps. Repu, je m'allonge, les mains jointes, tandis qu'une douce torpeur m'emporte. À l'abri du temps, je repose au fond d'un tombeau. Peut-être qu'une âme généreuse y déposera un fragile bouquet de jonquilles, en souvenir de cet enfant que je fus, que je suis restée et que je resterai au royaume des ténèbres.